Ko la piˇ sheˍ awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aw le, aˉ mawˬ liˇ mawˬ leh, a nyi awˬ chiˇ caˇ sheˍ le, caˇ tuˬ ve maˇ caˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ cawˬ ma leh, bawˬ jaˇ ve yoˬ. A nyi bon geh sheˍ le hk'a shuˍ yaˇ leh bon maˇ geh ve, nyi ma hk'oˆ hk'a naˍ hpehꞈ cawˬ ma leh, chaw heˍ teˇ ceuˬ leh, chi pa taw a nyi caˇ cawˬ ve te caˇ, te cawˬ ve te chehˇ laˬ leh, yaˇ suh ngaˇ liꞈ hkawˇ gaˬ gaˇ sheˍ. Liꞈ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ iˍ piˇ ce leh, G'uiˬsha a nyi haꞈ laˇ shawˍ a htoꞈ te laˬ sheˍ le. A nyi hkawˇ nawˇ liˇ awˬ to haꞈ na awˬ sheˍ leh, awˬ lawn chi maˇ k'ai teꞈ htaˇ awˬ teꞈ yanˇ htaˇ k'o, a nyi k'oˆ k'oˆ awˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh iˍ viˇ gaˇ laˬ nyi teˇ g'aˇ laˇ k'oˆ chiˇ awˬ sheˍ. Yaˇ leh, a nyi a kaˉ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ ve htaˇ saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a nyi a kaˉ sheˍ ce yaˇ oˬ leh, a nyi G'uiˬsha ka tiꞈ hkawˇ te laˬ ve, G'uiˬsha a nyi laˇ shawˍ a htoꞈ pehꞈ laˬ sheˍ leh, teˇ ceuˬ a nyi hkawˇ yehˇ kaꞈ g'a sheˍ yaˇ leh, nyiˇ ceuˬ teꞈ hteˇ g'a sheˍ yaˇ, kaˇ laˇ ve instrument k'oˆ sheˍ leh, choirs, shehˉ ceuˬ a htoꞈ leh chaw a ga viˉ g'a le, chaw a ga viˉ g'a yaˇ suh a nyi saˍ laˍ hkawˇ k'oˆ ve leh, shu loˍ ve ga viˉ sheˍ, hpu taˇ taˇ sheˍ, laˇ mvuhˇ miˇ lo miˬ hkawˇ viˇ tuˬ hpu maˇ cawˬ ceˇ a nyi ga viˉ maˇ mvuhˇ miˇ lo, a meh a, pa ha cawˇ sheˍ nyi a teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo shiˍ daꞈ leh chi a ga viˉ sheˍ, G'uiˬsha laˇ shawˍ a nyi a pehꞈ laˬ ve maˇ shu daꞈ meh. G'uiˬsha laˇ shawˍ chi pehꞈ laˬ sheˍ, a nyi yuˬ leh daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi yuˬ yehˇ k'ai. Hk'e te ve hteˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ iˍ la mvuh la tuˬ yaˇ oˬ ce leh, Aˍmenˍ. Chi pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ nyi hkawˇ ma ka naˉ nehˬ teˇ leh 15 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ leh, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo chaw ngaˇ paˇ g'aˇ haꞈ yawˇ caˍ piˇ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, G'uiˬsha htoꞈ te ve oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ te ve yaˇ oˬ, hpehꞈ laˬ. Hk'e te ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ nyi hkawˇ ma ka naˉ nehˬ 35 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ maw sheˍ. Kaˇ laˇ ve k'oˆ ve, I am the bread of life. Who believe in me would never be thirsty ce. Lehˬ, a nyi awˬ miˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo Yoˇhanˬ cuˇ leh k'ai, hk'e te awˬ maˇ k'awꞈ miˇ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi a kaˉ miˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo Yoˇhanˬ cuˇ leh yawˇ ve awˬ meh a cuˇ leh k'ai ve, a nyi a kaˉ maˇ k'awꞈ miˇ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, chi ve lehˬ, that's the parable ce leh, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi awˬ hk'aw lo a nyi lehˬ, awˬ hkehˇ ve maˇ chehˇ meh. A nyi lehˬ, parable teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Chi pa taw, ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ g'aˇ le dawˇ maw sheˍ leh, chi pa taw ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ leh tawˇ hkeh chi htaꞈ nyi kaꞈ g'a ve tuˬ leh kaꞈ maˇ nyi, Laˇ huˍ a ceh yaˇ tawˍ ve oˇ ma lehˬ, maˇ te gaˇ sheˍ meh Laˇ huˍ, te g'a sheˍ tiˉ shiˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ nyi ma daꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e le, Laˇ huˍ teˇ ceuˬ a ceh faˉ hkuˇ a sheˍ yaˇ leh, yawˇ lehˬ nyi ma daꞈ sheˍ yaˇ. Te tiˉ te hpehꞈ a sheˍ yaˇ. Hk'e le yawˇ yaꞈ tawˍ ve awˬ hk'aw lo haˆ haˉ sheˍ maˇ cawˬ ve pa taw yawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ a nyi haˆ haˉ sheˍ cawˬ piˇ leh, teˇ hkawˇ k'ai tawˇ hkeh chi ma ve leh, Awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw saˍ maˍ htaˇ hk'a peuˬ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha, chi awˬ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, teˇ hk'e tcuh ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve yaˇ nyi chi nyi awˬ hk'aw lo laˇ leh, nawˬ haꞈ chiˇ mvuh tehꞈ leh, liꞈ hkawˇ g'a taˍ leh, nawˬ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ piˇ chi awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kiˇ la kiˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ hpu shehˍ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ gaˇ sheˍ, G'uiˬsha nawˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ suh ngaˇ liꞈ hkawˇ g'a k'ai teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chiˇ mvuh leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ iˉ laˬ mvuh laˬ tuˬ te chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le laꞈ shawnˍ nawˬ pehˬ laˬ sheˍ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw, ngaˬ hui laꞈ shawnˍ cawˇ sheˍ, chi yuˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ iˉ laˬ mvuh laˬ tuˬ, nawˬ ve kanˉ te g'a tuˬ, teˇ nyi le le chaw yaˇ nawˬ hpawˇ lo k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ sheˍ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, daꞈ jaˇ sheˍ dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui naˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ve a shaꞈ teꞈ kaꞈ g'a gaˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ suh ngaˇ lawˬ gaˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ a lo bawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ sheˍ, na gawˬ dawˇ haˍ hpehꞈ k'o chehˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo le, nawˬ a loˍ cawˇ hehꞈ hpehꞈ piˇ-oˬ, dawˇ shaˍ haˍ lehˬ piˇ-oˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ piˇ-oˬ. Le leh BLBC awˬ hk'aw lo ciˇ caˬ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ naˇ htaˇ maˇ k'oˆ, haꞈ pehˇ yeˬ teˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ le pehˇ haꞈ yuˬ leh ciˇ kaꞈ leh nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ nyi ma teˇ shiˍ a leh, teˇ g'aˇ le hk'aw lo ha shaˍ leh gaˬ ve-oˬ. Yaˇ suh ngaˇ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw hk'a lawˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha awˬ bon naˍ ve lehˬ.